Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, karena atas rahmat-Nya kita dapat berkumpul pada kesempatan ini. Ini saya akan menyampaikan materi mengenai pencegahan kebakaran di engine room. Topik ini sangat penting karena engine room merupakan area dengan risiko kebakaran yang tinggi akibat adanya bahan bakar, minyak pelumas, peralatan listrik, dan suhu operasi yang tinggi. Oleh karena itu, diperlukan pemahaman dan peralatan listrik dan sesuai operasi yang tinggi. Pencegahan kebakaran di engine room. 1. Pengertian kebakaran di engine room. Kebakaran di engine room adalah kejadian terbakarnya material yang mudah terbakar di ruang mesin akibat adanya unsur segitiga api, yaitu bahan bakar, panas, dan oksigen. Apabila ketiga unsur tersebut bertemu, maka kebakaran dapat terjadi. Yang kedua, penyebab kebakaran di engine room. Beberapa penyebab utama kebakaran di ruang mesin antara lain kebocoran bahan bakar dan minyak pelumas, bocornya pipa bahan bakar, sambungan pipa longgar, minyak mengenai permukaan mesin yang panas seperti exhaust manifold dan turbocharger, hubungan pendek listrik, kabel terkelupas, instalasi listrik yang rusak, overload pada peralatan listrik, permukaan panas, exhaust pipe yang tidak terisolasi dengan baik, turbocharger dan boiler yang memiliki suhu tinggi. Bagian D, kelalaian manusia, merokok di area terlarang, kurangnya pengawasan saat pekerjaan panas, tidak membersihkan tumpahan minyak. Ketiga, upaya pencegahan kebakaran. Yang pertama, pemeriksaan dan perawatan rutin, melakukan inspeksi harian terhadap sistem bahan bakar dan pelumasan, memeriksa kebocoran pipa di plank, melaksanakan perawatan sesuai jadwal, planet maintenance system. Bagian B, menjaga kebersihan engine room, membersihkan tumpahan minyak segera setelah ditemukan, menjaga lantai tetap bersih, mengelola limbah berminyak dengan benar, pengendalian sumber panas, memastikan isolasi exhaust manifold dalam kondisi baik, memeriksa temperatur peralatan secara berkala, menghindari penumpukan oli pada permukaan panas. Perawatan sistem kelistrikan, memeriksa kondisi kabel dan panel listrik, mengganti kabel yang rusak, menghindari penggunaan peralatan listrik yang tidak sesuai dengan standar, pengawasan pekerjaan panas, menggunakan izin kerja atau permit to work, menyediakan alat pemadam, melakukan fire watch selama dan setelah pekerjaan. Bagian 4, peralatan pencegahan dan pemadaman kebakaran. Peralatan yang harus selalu disiapkan. Pertama, fire detector, detektor asap dan panas, fire alarm system, portable fire extinguisher atau APAR, fire hydrant dan fire hose, fire victim system, CO2 system, emergency fire pump. Semua peralatan tersebut harus diperiksa dan diuji secara berkala dan prosedur. Demikian materi yang saya sampaikan yang mengenai pencegahan kebakaran di engine room.
Semoga materi ini dapat menambah pemahaman kita tentang pentingnya kerja di atas kapal. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.